Country people, as the matter dey take reach us, I say make I carry am sharply bring am, because the way this one take come, e come in a different dimension, because wetin Ooni don follow do like this na wetin we no expect, no be something wey we expect to see anytime soon. If you don dey on this matter, you go know say him bin cut off ties with Olori Naomi family. The moment wey Olori Naomi no dey gree come back, na her freedom she bin dey insist for more. And as the matter come be like this, him don go Akure. Wetin him go to go do for Akure? Him go to go see Ooni Naomi. Him go to go see Olori Naomi family. Na wetin carry Kabiyesi go Akure be that. No be just to see the family. You know say if they talk say the king go visit this family, sometimes e fit be good o, sometimes e fit be bad o. Na why we talk say na the unbelievable him do be that, because as him come go Akure like this, him go meet Olori Naomi mama. Him come tell her say make she follow talk to her daughter, say her daughter dey make wrong decisions. So now na wrong decisions Olori Naomi dey make, and make she look for means wey she go take reunite them. No be small reuniting. After matter don boil enter court, they wan reunite. I no know how Olori Naomi mama go take handle this one, but I know say as Kabiyesi leave im palace to go visit her, tell her this one like so, no be small thing e take be. You know what it means for a king to leave his throne to go visit person on top matter. That matter, they gats take am into serious consideration. And bad as e be, now e come be as if the whole matter come dey for Olori Naomi mother hands, because the woman don already dey aware of every single thing wey dey happen for palace. Every single thing wey dey happen from the beginning to this point wey we come dey like this, the woman don dey follow am well well. And if you tell her say she no know the reason why Kabiyesi bin follow cut off with them, she know. But na to talk, she no just wan talk. In fact, she let her maturity display over every single thing wey she bin dey face, because e be like say she bin know say no how, no how, and they go still need her help to be in line with her daughter. So now e come happen again as Kabiyesi come meet her, say he want her to put am back in place with Olori Naomi. My country people, if you don dey on top this matter, you go still know say this matter no go just end like that. Because if Olori Naomi don dey desire her freedom, bad as e be, no matter wetin her mother go take talk to her, e go take as the matter, the whole thing go sound for her ear. Because person wey don pursue her freedom enter court, you go know say she badly need am. She badly need a freedom. And if she come need her freedom reach that point, she no get value to dey sit down as Kabiyesi queen again. Na wetin I wan say make una understand first be that. But I know say Olori Naomi mother go try make she yield to the wetin Kabiyesi leave all the way to come see am. She go try by all means say make she do something about it. But the other thing come be say if she do something about it, the daughter, she go hear? Na another thing to consider be that. The daughter, she go gree hear am? Because person wey don dey eye her freedom for a while now, e no get anything wey you go tell her after she don dey see the bright light of that freedom wey she go just all of a sudden swallow back. But I pray say may God touch her. Because anything wey go do now, wey Kabiyesi go take collect Prince Tadenikawo for her hand, she no go dey with the boy again. And as I dey always talk am, that boy na small boy. He no deserve the things wey they dey do to make am go through. He no deserve am at all. So as I come follow on top this matter, as I say na online in-laws we be, I come dey follow pray say make this whole matter no come escalate turn into as another thing. As Kabiyesi come see am deem fit say make him go meet Olori Naomi mama, him follow am talk. I pray say make the talk wey they talk make e yield good results. Na my prayer for them be that.